بسم الله الرحمن الرحيم. Имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, баккхий эвлаяаша хилла волуш, баккхий Ӏеламнаха хилла волуш ву, дерриг бусалба уммато шена тоьшалла дина, цӀена стаг хилла аьлла, Ӏилман хӀорд иза хилла аьлла, баккхий эвлаяашах иза хилла аьлла, тоьшалла дина лаьтташ ву. Имам Ахьмад ибн Хьанбалс бохуш хилла, Дала къинхетам бойла цунах, имам ШафиӀи: الشافعي كالشمس للدنيا وكالعافية للبدن. Дуьненан малх ма-эшшара, иштта нахана оьшуш стаг ву имам ШафиӀи. ДегӀан могушалла, маьрша, паргӀато ма-эшшара, оцу кепарехь догӀмашна оьшуш стаг ву имам ШафиӀи олуш хилла цо. 30 шарахь даиман цунна доӀа дина ву ша, цунна гечдар доьхуш, Деле къинхетам боьхуш, къинхетам боьхуш. ХӀоккхул чӀогӀа веза дика къонах ву аьлла Ахьмад ибн Хьанбалс имам ШафиӀи. Имам ШафиӀи Ахьмадан хьегӀа ву. Оцу имам ШафиӀичуьнгара, Дела реза хила цунна, цуьнан цхьаболу мутаӀеламаш, РабиӀ ибн Сулайман Муради, имам ЗаӀфарани, иштта цуьнан мутаӀеламаша цхьа доӀа ду передать дина, хьадалийна, имам ШафиӀис дора аьлла, кест-кеста доӀа деш хилар иза, иштта гӀарадаьлла дара иза, зийна дара и доӀа, иштта тӀаккха имам ШафиӀис дича жоп хуьлуш, цхьа бехке доӀа дара аьлла хьахийна цара. ХӀун доӀа ду иза? يا لطيف، اللهم يا لطيف، أسألك اللطف فيما جرت به المقادير, олуш хилла цо. اللهم, или же يا لطيف, шинна агӀо Деле доӀа деш хилла. يا لطيف، أسألك اللطف فيما جرت به المقادير. ХӀай къинхетаме АллахӀ, хьоьга къинхетам боьху ас. Къинхетам боьху сох, ахь суна яздина долу хӀуманашкахь со дика чекхвер волуш, хьан къинхетам со чекхвер волуш, дика соьга кхачахь, ас диканна тӀехь Далла шукар деш со чекхвер волуш. Хьуна шукар деш, хьуна хастам беш со чекхвалахь, тӀаккха а хьан къинхетам ма бу иза. Нагахь санна сингаттам, хало соьга кхачахь, везан Дела, ас тӀехь собаре волуш, вогӀа а ца вогӀуш, чекхвалийталахь со, везан Дела. Иштта Делан лай чекхвалахь, тӀаккха а Дала цо беш къинхетам ма бу иза. Цундела и доӀа деш хилла аьлла деана цуьнгара.